Diyos, marahay na hapon po sinugubos mga tugang, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-offer ila agtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Di kayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalas po. Maluhod po sa pagpamaybikang orasyon perata. Pamaybi laban sa bagyo sinibapang mga kalamidad. Sa ngaran ka nama, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan, nagdadakula si nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan at siniba pa mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama, na sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surugan kapang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación, Ipamimbi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamimbi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamimbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamimbi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw pon gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sinugabos mga tugang. Ngunyan, iyo po ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan sa tuong kagurang ng Heso Kristo. Isabay tapo ang minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Logroño Batalier family. Thanksgiving for all the blessings offered by Mr. and Mrs. Ray Ruth Miraflor. Thanksgiving offered by Glyza Llorera, Marian Grace B. Torres, Medallia family, Mr. and Mrs. Eutikio Descotado and family. And Thanksgiving for ultra marathon finisher of Acero Magdamit III, offered by Celestina Magdamit. Special intention for Salvacion and Rachel, offered by Miss Solas and Espinas. Special intention offered by Marie Giselle B. Torres for fast recovery of Zamia Azores, offered by Azores family. And the special intention for complete healing of Jeanette Medallia, offered by Medallia family. For the eternal repose of the following souls, for Coleto and Betalina, offered by Maraño family. For the souls of Porferia and Filomeno, offered by Glyza Llorera. For the souls of Wilhelmina and Shirley, by Trillanes family. For the souls of Leticia and Viviana, by Ubido family. For George and Lourdes, offered by Bagato family. For the souls of Salvacion, Juan and Asuncion, offered by Benjamin Garcia and family. For the souls of Jose and Jacinto, by Brimon family. For Alexa and Gina, by Kent Lexin Ian M. Cantal. And for the soul of Valencia, offered by Claire Arabid.
Banwaan ng Diyos, matindog gabos at sinsarabay niya itong awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Kristong kagurangnan, an pagkamuot kan Dios, an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Ako untan sa tuya mga kasalan tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, Tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. sala ko, makuring sala ko, kaya nakakadsi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, kakapatawadaan sa tuong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mahera ka, Kristo, mahera. Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, basin sa dagat at ilongan, sa mga taong marahayan mo. Ginoo maumi ka, rinurok yawi ka, Sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, uli ka, nagula mo, kamurawayan. kagurangnan na Diyos, tareng langit mo, Diyos amang makakamay. Kagurangnan aking Panginoong Yesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kang Diyos, akitan Ama. Ikaw na Nagpaparang ng mga kasalan kan inaman, kaya lagi kami. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan kan inaman, Ako aansa mo, pakimahera. Ikaw na nagtutuka sa oo ka naman, kaya lagi kami. Ay kasanaan, kasanaan ko, talang ka. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita.
O Dios, buhay nin mga maimbod, kamurawayan nin mga mapakumbaba, kapaladan nin mga matanos, imatea sa saimong karahayan, an mga pamibi nin mga nag-aarang, tanganing an mga napapaha kan panuga, nin sa imong pagkamarahayon, danay na mabasog hali sa saimong kagausan, uli ki Jesukristong kagurangnan niyamo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang pagsakat ni Jesus sa langit, balaog para sa mga disipulos, tanganing maipadara niya ang banal na Espiritu na sa iyang panuga sa inda. Himatayan po niya to ang natababasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Sa enot na libro o Teofilo, isinaysay ko ang gabos na pinunan gibuhon asin itukdo ni Jesus. Sagkod kan aldaw na pakapanuguntugon huli sa Espiritu Santo sa apostoles na pinili niya, siya isakat. Nagpahiling siya sa inda buhay. Pakatapos kan sa iyang pagtios sa dakol na malinaw na tanda, 40 aldaw sa atubang kan sa indang mga mata, isinasabi ang mapadapit sa kahadean kan Diyos. Sa sarong pakikisalo sa inda, tinugon niya sinda na dai maghali sa Jerusalem, kundi maghalat kan panuga kan Ama na nadangog nindo sako. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo pakalihis nin bakong dakol na aldaw. Ngunyan si mga nagtipo naghapot sa iya. Kagurangnan, inina ang panahon na isusulit mo ang kahadean sa Israel? Nagsabi sa inda, bako sa indo ang pag-aram kan mga panahon asin mga momento na itinalaan kan Ama sa sadiri niyang otoridad. Alagad aako unindo ang kapangyarihan pagsangkob sa indo kang Espiritu Santo, asin magigiko kamong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa kapuruhan kandaga. Pakasabi ka ini, mantang sinda naghihiling, initaa siya, asin inako kan mga panganoron, halis sa saindang mga mata. Palibasa nasa pagturuhok sinda sa langit sa iyang paghali, uya, duwang lalaki nagtitindog sa tungod ninda, nakaputing gubing, asin suminabi. Mga taga Galilea, taano ta nakatindog kamo tutok na hinihiling ang langit? Ining Jesus na kinua sa indo asin isinakat sa langit, siring na madigdi, siring na natingkalag nindo siyang nagpapalangit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan magpalakpak kamo, magpataratara sa Diyos sa maugmang kurahaw. Taan kagurangnan, urog kahalangkaw, makatatakot dakulang hadi sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Minasakat ang Diyos sa tahaw nin mga pataratara, an kagurangnan sa tanog nin hamudyong. Magtugtog kamo sa Diyos, magtugtog. Magtugtog sa satong hadi, magtugtog. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Tahadi kan bilog na daga ang Diyos, magtugtog kamo nin himno. Hadi ang Diyos sa ibabaw nin mga nasyon, ang Diyos nagtutukaw sa banal niyang trono. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Si San Pablo nagrorokyaw na ang gabos sakop ni Kristo. Sa pagtukaw kan aki sa tuo kan Ama,
Itinaos siya sa iya ang gabos sa pagbuot sagkod paman. Ani kadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, tanganing ang Diyos kan kagurang nantang si Yesu Kristo, an Ama kan kamurawayan, tawan kamo kan Espiritu nin kadunongan, asin kapahayagan, sa pagmidbid sa iya, asin palinawon an mga mata kan sa indong mga puso, sa pag-isi kung ano ang paglaom kan sa indong pangapodan, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan kan sa iyang pamana sa mga banal, asin kung ano ang labaw sa kadakulaan kan kapangyarihan niya sa tuya na may pagtubod, susog sa gibo-gibo kan kapangyarihan kan sa iyang kusog, na pinangyari niya kay Kristo, kan bangono niya si Kristo hali sa magadan, asin patukawon sa tuon niya sa langit, harayo sa itaas kan gabos na prinsipados, asin potestades, kapangyarihan asin dominasyones, patin gabos nangangaranan bako sana sa panahon na ini, kundi man sa madatong. Ang gabos ibinugtak niya sa irarom kan sa iyang mga bitis, asin labaw sa gabos. Ginibo siyang pamayo kan simbahan, na iyo an sa iyang hawak, an kalubusan, kan nagpapano, kan gabos, sa gabos. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikakahurangan ang dalan at buhay asin katotoohan. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na kinaaban. Iharubay nindo ang Ebanghelyo sa gabos na linalang. An magtubod asin mabunyagan ililigtas, alagad anda magtubod, huhukuman. Ini ang mga tanda na maiiling sa mga nagtutubod. Sa ngaran ko, mapalaya sindanin mga demonyo, mataram nin mga bagong lingwahe, mapurot nin mga halas asin kon mag-inom, nin kamandag dai maaano. Ipapatong nindaan sa inda mga kamot sa mga nagihelang asin ini mauumayan. Ang kagurang nana si Jesus pakataram sa inda, initaas sa langit, asin nagtukaw sa tuo kan Dios. Sinda nagluwas asin nagharubay sa gabos na lugar. Ang kagurangnan nagtatabang asin nagpaparigon kan tataramon sa paagi kan mga tanda na kaiba kaini. Ang maray na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mga tugang sa aldaw pong ini, igwang tulong selebrasyon na pinagseselebran niya to. Enot po, ang bilog na kinaaban nagse-celebrate ko niyan kan Mother's Day celebration. Kaya idinodolo taman po ang misang ini para sa gabos ng mga ina. Ikadua po, ang bilog na simbahan nagse-celebran ko niyan kan piyesta kan pagsakat ni Kristo sa langit o piyesta kan asensyon. Kaya iyo po ini ang tema baga kan sa itong mga binasa, asin iyo ini ang inoomaw ta ang misteryo kan asensyon kan kagurangnan. Asin ani katulo po, tamang-tama Mother's Day man ngunian, ang sa tuyang parokya digi sa St. Jude, igwan in secondary patron, na kung sa ingunyan man ang piyesta kan Mother of China. Tamang-tama, sabi ko nga ni Mother's Day ngunyan, piyesta man kan sa tong mahal na ina,
ang pinagbe-venerate na ina kan China. Mga tugang siguro ni basa indo naghapot ko natata ang Mother of China, iyon secondary patron kan sa tong parokya, aram mga po kaya nindo, na ang parokya kan St. Jude, iyo ang parish kan Chinese community digdi sa Legazpi. Mga tugang, gusto ko sa naman pong i-focus ang sa kuyang refleksyon sa okasyon kan Asensyon na iyo po ang pinagseselebrar kan bilog na simbahan sa aldaw na ini. Sa sakuya pong eksperyensya, one of the most emotionally charged places sa Kinaban, iyo ang airport. Digdi sa to, lalong specifically, ang NAIA International Airport halimbawa. Natata para sa sako, sa ruining emotionally charged na lugar. Ninulit sa airport mga po kaya naiiling ta, ang manlain-lain na emosyon kan tao. Pagyaon ka duman sa arrival area, maiiling mo ang kaugmahan kan mga nagsasarabat sa saindang mga namumutan na nag-arabot hali sa harayong lugar. Kung duman ka naman sa departure area, mahihiling mo ang kamunduan asin kapungawan kan mga tawong naghahatod kan saindang kapamilya na mahali, umalarga pasiring sa harayong lugar. So, ining mga manlain-lain na emosyon, nagkakairiling taan sa airport. Naturalmente, mga tugang ang pagmating kapungawan, lalong-lalo na sa paghali nin sarong namumutan. Asin iyo man gayon diyan sa expectation ta sa istorya kan Asensyon. Kan si Kristo nagpaaram na sa iyang mga apostoles na siya mahali asin mabalik na sa iyang ama. Well, obviously, nag-i-expect kita na sa mga apostoles mamumundo, mapupungaw, ninulita pakalihis sinagkapirang taon na sina magkaiririba-iba, unyan ang kagurangnan, nagpaaram na mabalik na sa iyang ama. Alagad mga tugang kung nagdangog kamo kimaray sa mga binasa kasubago, lalong-lalo na sa Santo Ebanghelyo, bakong araw gaanso nangyari? So mga apostol, dahi managkamurundo, dahi manag-iribi, dahi manakamati nin kapungawan. Nata po, ninulita so istorya, ini po kayang misteryo kan Asensyon, ang istorya ka ini, dahi manakafocus duman sa paghali ni Kristo. Alagad ang istorya kan Asensyon, nakafocus sa duwang bagay na iyo ang kahulugan kan okasyon na ini na ipinapaabot sa sato ngunya na Domingo. Ano po ining duwang ini? An enot, kung nagdangog ka mo sa mga binasa kasubago, sa paghali ni Kristo, iwinalat niya ang misyon sa iyang mga apostoles. Sinugo niya sinda na magbalangibog kan maray na bareta sa bilog na Kinaban. Iyo iniso naging preokupasyon kan isip kan mga apostol, bako so paghali kan sa indang kagurangnan, alakan so pag-asumir ninda kay itong dakulao na misyon na pinuna ni Kristo asin ipapadagos ninda. Mga tugang, iyo ini an enot na pagpahayag sa sato kan selebrasyon ta sa ngunyan. Gabos kaya kitang binunyagan, nag-arasumir kita nin misyon. Bako sanaan mga padi, o ang mga relihiyoso, o ang mga misyonero, ang igwang misyon, alagad lambang saro sa sato, na para sunod asin nagtutubod, lambang saro sa sato na binunyagan, gabos kita nag-ako kan misyon. Ano ang misyon na ini na inako ta, na kita maging instrumento kan katanosan, kan katutuohan, asin kan pagkamuot kan kagurangnan. Asin ang misyon na kita maging maray na tagapag-ataman kan bilog na linalang. Mga tugang, pararehong misyon, so inako ta. Asin iyo iyan ang pagirumdum sa sato sa Domingong ini, na lugod maging faithful kita sa misyon na itinao sa sato kan kagurangnan.
Ang misyon na ini, bako ining surat sana o written document sana na nababasa ta sa banal na kasuratan, alagad ang misyon na ini dapat na pig-uutob ta. Ninulita responsibilidad ini kan lambang saro sa sato. Na nakita maging instrumento kan katotohan. Bakong fake news o chismis o mga bagay na bakong totoo. Nakita maging instrumento nin katanusan. Bakong pag-iriwal o pagkabaranga o karigsukan. Nakita maging instrumento nin pagkamuot sa satuyang arual daw na pagkabuhay. Kaya magayon na haputuntan sa dirita, nagiging faithful daw kita sa misyon na ini na itinao sa satuya kan kagurangnan. Misyon kan lambang saro sa sato na maging maray na tagapag-ataman kan bilog na dinalang sa satuyang panahon ngunyan na kung sain yaon ang labilabing pag-abuso kan kapalibutan saro ining pagpukaw sa sato. Ang misyon ta sa kinaban, bakong rauton ang kinaban na ini, o rauton ang buhay na itinao kan Diyos sa kinaban. Alagad naman tiniron, mas pagayunon, asin atamanon, ang gabos na lalang kan Diyos. Lugod mga tugang pag-abot kan panahon, na kita mag-atubang na sa kagurangnan, asin paghinapot kita, naging dayupot daw kita sa misyon, na itinao niya sa sato, lugod, makasimbag kita nin magayon na simbag na opo kagurangnan sa kuyang ginibo ang misyon na ipinaniwala mo sa sako. Ani kadua mga tugang, sabi ko nga ni kasubago, ang istorya kan asensyon, dahil nakafocus duman sa paghali ni Kristo. Nakafocus ini, siring man mga tugang, sa istorya kan kamurawayan, na iyo ang oportunidad kan lambang saro sa sato na iprinipresentar kan asensyon. Ano ang but sabihon? Itong pagsakat ni Kristo sa langit, sarong halimbawa sa lambang saro sa sato, nakitaman kung nagigibo kita kan misyon, maabot ang panahon, nakitaman masakat sa langit. Nakitaman aakoon kan Diyos, duman sa kamurawayan kan sa iyang langit no narong. Iyo baga po ini ang kamautan ta. Iyo baga ini ang pangaturugan kan lambang saro sa sato, nakapit na panahon, makaligtas kita, nangapit makalaog sa kamurawayan kan langit. Gabos po kita pilgrims, gabos kitang mga tao naglalakbay sana sa kinaban. Ang pangapudan sa sato, bako na mag-erok sa kinaban, sagkod pa man. Ang pangapudan sa sato, bako na magadan. Death is not our final destiny. Ang pangapudan sa sato, na maglaog man sa kamurawayan, kan langit, arog na si Kristo, isinakat duman sa kamurawayan kan sa iyang ama. Mga tugang sa pagpadagos sa po kan Santa Misa, iyo inanhagadon tang pamibi, asin pabor sa satuyang mahal na Diyos. Nalugod, gabos kita magtaralubo sa mapusog na pagtubod. May sabuhay taman lugod, ang katanosan, may sabuhay taan katotoohan, asin ang pagkamuot. Asin siring man magi malugod kitang marahay na tagapag-ataman kan bilog na linalang. Tanganing sangapit na panahon, mag-ako man kan kapanoan, kan buhay asin kamurawayan sa langit. Sangaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kamo, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Sindaga. Asin kay Hesus Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan, asin inilubong, uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamhan, hali dumanabalik sa pagkukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos,
sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang ginigurumdum niya to ang mamurawayo na pagsakat ni Kristo sa saiyang langit noon na eerokan, mag-arang kita sa Ama na danay na maimbod sa mga nagsasarig sa saiyang mga panuga. An simbag po nindo, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magdanay na makusog ang buot sa pagsaksi sa Ebanghelyo, at sinding takot sa paghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing iwara sa to ang grasya na mabuhay sa kabanalan, asin susog sa pangapodan sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang espiritu nin kapakumbabaan, itao sa to sa pagibo niya to kan tama, sa pagiging mabuot sa kapwa, asin sa dusay na paglingkod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga gurang, makamatikan sa tuyang pagmakulog, pagtabang para sa indang mga pangangaipo, asin pagrangas sa indang pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, madara sa buhay na daing kasagkoran, sa langit, hulikan, pagtubos ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Langit no nama, nagpapasalamat kami sa imo, sa kusog buot na itinao mo sa imong aki, tanganing makasaro kami sa iya, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kanyo Eucharistia. Ikaming idudulot, isa mong pagkamot, ang bilog niya kung buhay katalingkasan. Ako aman kagurangan, ining atang yamungunyan, bukod magintan, danin kaligtasan, para sa samo. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansakoan sa indong atang, akoon man kan Dios na makakamahan. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa iyang mga kamot, para sa kamawan at sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa kabanalan niya, pakinabang niya to, asin kan bilog niya banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdodolot kan sakripisyo para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunian. Wara sa namimibi kami nahuli kaining urog kabanal na pagpatinarao-taohan, makabangon kami pasiring sa kalangitan huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat matanos nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahanasin ding kasagkoran. Ulitan kagurangnan na si Jesus hadi kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan, sa atubang kan makangangalas, sa atubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan in kalangitan, pagultanan kan Dios asin mga tawo, hukom kan kinaaban asin kagurangnan kan mga kabagsikan. Bako tanganing talikudan, anhamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya, na masunuduman kung sain siya nag-enot, na samong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaaban, pati ngani ang mga langitnon na bertudes,
asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan. Ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Usana, usana, sa kaitaasan, usana, usana, sa kaitaasan. Paladan an minadigi, sangaran kan kagurangnan. Usana, usana, sa kaitaasan, usana, usana, sa kaitaasan, usana, usana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggan an banal, murabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhonindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Pagkagatan mo kagurangnan, ipinapangaret anya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na Magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaabahan, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos ng mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa muyang mga tugang, na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Amanya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari ang buot mo. Sa daga ninsiring sa langit, ansa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring patawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pagdara sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadean, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, are pagilingan sa mong kasalan kundian pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, tusog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarauhan kita nin katuninongan.
Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magdaram ka sana, sinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manlugod kita kanawak asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakiga po nin second collection para po ini sa World Communication Sunday. Anati po niya to sa mga misa kanakaging Sabado at Domingo. Nagabot po sa 36,158 pesos and 60 centavos. Anambag po niya to sa siring na misa. Nagabot sa 2,655 pesos and 25 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 5,088 pesos and 35 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Mawot mo yan po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaging simana. Mga anonymous sa may kantidad na 1,600 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, 600 pesos, asinduwang 500 pesos. Salamat po, Sin Diyos Mabalos. Sa pag-celebrate na po ngunyan kan Mother's Day, iniimbitaran ko po ang mga mothers na yaraon digdi na matindog po para sa espesyal na bendisyon. Matindog tabi sa mga ina na yaraon ngunyan sa misa.
Ninulita ba ko makamudakulon kimaray, madya po kamo digi sa inotan. Para sa sarong bendisyon. Madya po. Pwede po rin. Lawag na po kamo. Abanti na po digdi. Tanganing makaabant. Dumi na kulong pag-una ko dito sa nanya. Basta ko pala suwari sa luwasan ako. Loving God as a mother gives life and nourishment to her children, so you watch over your church on the occasion of Mother's Day. Look with kindness on all the mothers gathered here and everywhere. Bless them with your love, fill them with your joy, and make their lives fruitful and life-giving. Strengthen them in their vocation as Christian mothers, and let the example of their faith and love shine forth. Grant that their children honor them always with a spirit of profound respect. May their spouses love them faithfully with tender love. Let them be models of integrity in our society today and be builders of your kingdom of truth, justice, and love. May the fullness of blessing you bestowed upon Mary, the greatest mother, be with them always throughout their lives. Bless them, Lord, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Diretso na nilabar. Happy Mother's Day po. Parakpakanta po. Ano sa to mga mothers? Ang gabos po matirindog na para sa huring pamibi. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyosno na misteryo, namimibi kami warasan, nan pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan, magdarasamo duman kung sain, an samong pagkatawo yaon sa imo, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos kan Diyos na mamumuton, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.